من یه تیکه می‌کنم. لحاظ راهنما از لحاظ سعی کنین آمدیم همون کارخونه دولار فروشه
Ali. Bu yüzden Dünya Miras Listesi'nde Pers bahçeleri olarak karşı karşıya görebiliriz. Havuzun kenarında duralım. Tamamen sarayı bölelim. Sağ taraf, sol taraf ikisi simetri. O yüzden bir kahvenin 40 hatırı vardır. Hatırı var. 40 çok önemli. Bizde böyle bir değil.
Geçiyor.
Paşa. Dibine satlar bir rakam.